Rimchaksotaia sakantikon changsatai ia gitalgipa video-ona. Changsatai anga da·oba na·simangna gitalgipa video-ko ra·bataiaha. Uan RBMGS Mikkanchi Official-ni video-ko maini gimin Chusrang Vlog-ara copyright on·a. Na·simang da·alo RBMGS Mikkanchini an·chingna agananirangko na·simang knae aro ma·sie ra·na gita man·gen. Indako maiba RBMGS Mikkanchi Official-de bini video-ko copyright on·genchimoba Chusrang Vlog-na full support ka·aigen ine agananirangkoba na·simang knae ra·angna gita man·gen. Indakeming je manderangan ia video-ko nisoengachim skip ka·gija nibo, skip ka·gija niosa na·simang ia RBMGS Mikkanchi Official-ni agangipa kattarangko tarie ma·sie ra·na gita man·gen. Hai indakeming video-ko nie ra·angna. Angni jong Chusrangko dike dakjok ine chanchiachimo, mainanoba jong Chusrangba channel dal·angahaode ka·sachakgipakon ga·one galatajok, angkon ga·one ga·bikbike, ga·chichi ga·bikbike galatajok. Mainanoba angade dakpile full support ka·achimo, support ka·a, saksan dingtang dakpile support ka·achim, dakpile ka·sachakamo duk ong·a, dikeming nani da·ode medakana, angkon copyright on·srangjok da·ode. Copyright on·srangjok ia, anga bini video-rangko ra·amo, bini video-rangko Laxmini hala ong·atgiparangko, saiatgiparangko ra·nani permission bi·atoba copyright on·ata sagan saijok. Anga na·songna screen-o mesokatenga, SMS ka·atachimo, permission bi·achim. Bi·aba da·ode, an·tangba permission bi·ode, permission gri upload ka·na man·jonskajokmo. Da·o mijal deni Laxmiko permission gri an·tangba photo ka·e re·bramo, indakobani ka·sachakemingna support ka·amo. An·ching support ka·grika, an·chingde mainanoba channel chonpagipa group jokona, unigimin support ka·paratachim, da·ode channel dal·angahanigimin ga·onesa galasrangjok angkode da·ode ni ga·chep chepe, chep chepesa, nalachi chepesa galangsrangjok angkode ni da·ode na·song video-ko nikangna gita man·aigenmo. Da·ode ni jong Chusrangbani 50K batangahora mandean mingsringjajok, MGS Mikkanchioda abitangkode ga·chepe nalao dakchepe galangsrangjok, chi·blok dakao galangsrangjokmo angkode. Mainanoba de ong·ja mai, mamung ong·jamo, angade support ka·aigen, full support, gimikan angade full support ka·aigen, da·obong full support ka·aigenmo. Ane gimin mainana ga·chepchepe ga·rim. Beben dal·dalgipa channel-rang raja ong·amo. Rajaba changsaode, nokol dongjaode, an·tanghan mi chae cha·na gita nangaiamo. An·tanghan an·tangni toilet-ko sap ka·na gita nangaia. Andebani dal·dalgipa channel-rangba, chonchongipa channel-rang dongjaode, support ka·ako man·jaode, an·tangtanghan an·tangtangni video-ko nipilbo jamanodemo. An·tangtanghan an·tangtangni video-ko nipilna nanggen, no like, no subscribe, no views mo. Degimin nani an·ching chonchongipa channel-rang dakchakkosa dal·dalgipa channel-rangba bilko man·amo, mainanoba mingsingako man·a. An·ching chonchongipa channel-rang dakchakjaode zero ong·aiamo, dal·dalgipa channel-rangba. Ian an·chingni social media-o kam ka·anide ian ong·aia. Like, comment, share, subscribe, views, ianan an·chingde rika mo, an·ching mandera.